Helo, Mrs Drake yma, athrawes 3A, Ysgol Gymraeg Casnewydd. A dwi'n clywed bod chi'n mynd i fod yn nosbarth 3A ym mis Medi. Gwych. Dwi wir yn edrych ymlaen i ddod i'ch adnabod chi, ond dwi'n creu y fideo yma i chi ddod i adnabod dipyn bach mwy ohono i cyn mis Medi. Fel ydych chi'n gallu clywed falle, mae Mrs Drake yn wreiddiol, originally yn wreiddiol yn dod o Ogledd Cymru, o y Bala, ond yn byw yng Nghaerdydd erbyn hyn ers blynyddoedd gyda Mr Drake, a gyda fy nwy ferch, sef Lois a Non. A mae nhw yn ferched mawr erbyn hyn, mae nhw'n dalach na Mrs Drake. Ac hefyd yn tŷ ni, mae Myrddin y ci yn byw. Felly, yn fy amser hamdden, rydw i'n hoffi mynd â Myrddin am dro gyda'r teulu a sylwi ar fyd natur. Rydw i'n hoffi dysgu am wledydd newydd. Rydw i hefyd yn hoffi darllen. A weithiau rydw i'n hoffi gwylio'r teledu a bwyta dipyn bach o siocled. Fy hoff liw ydy porffor, a fy hoff anifail ydy ceffyl y môr. Seahorses, ceffyl y môr. Felly, dyna rhai gwybodaeth am Mrs Drake, ac yn mis Medi rydw i methu aros i gael gwybod mwy amdano chi. Felly, gobeithio gewch chi haf neis, byddwch yn ddiogel, byddwch yn hapus, a rydw i'n edrych ymlaen i gael eich cwmni chi yn mis Medi. Hwyl fawr blantos, hwyl fawr!